Şimdi tevekkül konusunu işleyeceğiz. Eve gideceksiniz. Hanımınız diyecek ki ne işlediniz? Ya tevekkül konusu işledik. Ne faydası var bu konunun? Ya ne olsun işte güzel bir mesele. Ya faydası sadece böyle güzel bir mesele deyip geçiştirecek konu değil. Tevekkülün faydası dünyayı manevi cennete çevirmesidir. Bir konu daha var, oturtalım mı zihnimizde? Kaç tane cennet var? 2. Dünyada manevi cennet, ahirette maddi cennet. Anladın mı? Kaç cennet var? 2 cennet var. Buna Üstad Hazretleri Risale-i Nur'da bir kelime kullanıyor. Var mı hatırlayan? Çok güzel, tebrik ederim. Saadeti dareyn. Anladın mı şimdi ne olduğunu? Bak, 2 cihanın saadeti demek. Diyor ki imanın içinde 2 cihanın saadeti var diyor Üstad Hazretleri. Neymiş o 2 cihanın saadeti? Dünyada manevi cennet, ahirette maddi cennet. Olaya bak, olaya. Peki dünyadaki manevi cenneti sağlayan özelliğin adı? Tevekkül. Bak şimdi. Bir insanı alsan, üstünü başını yırtsan, aç susuz bıraksan, evinden barkından sürsen, hicret etmek zorunda bıraksan. Nasıl bir hal? Çok fena bir hal. Böyle bir insan mutlu olduğunu iddia etse şaşırır mısın? Ne diyor bu ya? Aç susuz kaldı, sevdiklerinden ayrı kaldı, başına gelmeyen hal kalmadı. Hala diyor ki ben mutluyum. Mekke döneminde sahabe efendilerimizin başına gelenler nasıl haller? Hiçbirimiz öylesini yaşamamışızdır. 1. Habeşistan hicretini düşünün. İlk 5 yılda sahabe efendilerimizin başına gelen işkenceleri düşünün. 1. Habeşistan hicretinde Osman bin Affan gibi, bak Ümeyyeoğulları, geleceğin Emevileri. Yani öyle köklü bir sülalenin ferdi. Ticarette Mekke ticaretinin 3'te 1'i elinde. Muhabbette herkesin sevdiği, saydığı birisi. Herkesin peşinde koşturduğu birisi. Çile ve sıkıntılardan hicret etmek zorunda kalıyor ailesiyle birlikte. 5. yıl 1. Habeşistan'da. 6. yıl 2. Habeşistan. Boykot dönemi 7. 10. yıl. Kimin başına böyle bir şey gelmiş? Medine'ye hicret etmek zorunda kalıyorlar. Ailelerinin yurtlarını neyi var neyi yok arkalarında bırakıyorlar. Bunun Bedir'i var, Uhud'u var. Böyle sıkıntıların yaşandığı bir döneme ne dönemi deniyor? Asr-ı saadet. Acayip değil mi? Bu kadar maddi sıkıntı yaşayacaksın ve böyle bir döneme saadet asrı denilecek. Demek ki mutluluk maddi olguların tam teşekkülünde değil. Kalpteki tohum hükmünde olan iman, iman ile beslene, neşfüne ma bulup ağaca dönüşse, ağacın da meyvelerini sana yedirmeye başlasa, manevi şeftali, manevi çilek, manevi elmalar, o ağacın manevi meyvelerinden gelen o lezzete halavetül iman, imanın lezzeti deniyor. İç aleminde asıl beslenmesi gereken yerler beslenince dış şartlar bozulsa bile kişi saadetli kalıyor. Buna tevekkül deniyor. Peki şimdi durumlar nasıl? Dünyadaki cennet hangisiydi? Manevi. Ahiretteki neydi? Maddi. Adam dünyada maddi cenneti kurmaya çalışıyor. En lüks hayatlar, arzu edilen bütün güzellikler, keyifler, neşeler ve kurmaya çalıştığı maddi cennetin içerisinde bunalıma girip Allah muhafaza intihar ediyor. Haram mı? Yani bir Müslümanın güzel şeylerin elinde olması haram mı? Değil. Yani elindeki nimetlerde problem var mı? Yok. Problem nerede? Nimeti nimet yapan şey eksik. Bugün iman. Bir tane olay zamanında duydum, sizinle de paylaşayım. Bir tane sanatçı adam eşine hediye alacak. Eşinin ailesinin evinde bir yemek organize ediyor. Tam yemeği organize ediyor, yiyorlar. Yerlerken eşini kaldırıyor, diyor ki şu hediyeyi sana aldım, camı açar mısın diyor. Araba almış. Araba. Yani bugün şurada birisine dolu akbil versem mutluluktan uçar, doğru mu? Araba ne demek ya? Eşine araba almış. Pencereyi bir açıyorlar. Meğer kadın BMW istiyormuş. Satıcı da demiş ki ya Volkswagen daha güvenli demiş. Volkswagen satmış. Kadın hayır ben BMW istiyordum bu Volkswagen diye çıldırıyor. Eve doğru gidiyor. Kayınbabası da adamı tutuyor. Damat dur diyor, bir sakinleşsin diyor. 2 saat sonra bir gidiyorlar, eve gitmiş, hap atmış, intihar etmiş, ölmüş. Ev lüks mü? Lüks. Araba lüks mü? Lüks. Ama ruh lüks değil. Sorun orada. Manevi cennet kelimesi oturuyor mu? Ev lüks, araba lüks. Olsun da haram değil, güzel olsun. Ama bir şey olmadıktan sonra olmuyor. Ne o? İman meselesi. Az önce bir soru sordum, tekrar edeyim. Bu kadar güzel nimetlerin içerisinde intihara giden hayatlar. Ne eksik? Nimeti nimet yapan mesele eksik. Şimdi buradaki bazı nimetleri konuşalım. Televizyon nimet mi? Nimet. Şu ışık nimet. Kamera nimet. Çay gelecek birazdan. Çay makinesi nimet. Bütün bu güzel nimetlerden elektriği çeksem bitti mi? Bitti. Neden?
nimeti nimet yapan elektriği çektiğin anda hiçbiri bir işe yaramıyor. Allah'ın verdiği o güzelliklerde eksik olan ve insanı o psikolojik problemlere götüren olay, nimeti nimet yapan imanın çekilmesi. Görüyorsun değil mi? Ders anlaşılıyor değil mi? Tevekkül konusu ama maalesef daha çok anlatmamız gereken yer burası. Allah Allah. Bir insandan o nimeti nimet yapan özelliği çektiğiniz anda, yani imanı çektiğiniz anda öksüz kalır, garip kalır, nereye sığınacağını bilmez, kime gideceğini bilmez. En küçük mikroptan dünyalar kadar korkar hale gelir. En çok korktuğu mesele de ölüm meselesi olur. Kendinin ölümünden ziyade Allah'ı hesaba katmadan dayandığı insanların ölümü. Doğru mu? Çocuğunun, bu kadar iş ve imkanı sağlayan babasının, bütün duygularını akıttığı eşinin ilahir. Ölüm meselesi imansız çekilecek çile değildir. Mesela anneler evlatları için nasıl fedakar? Anlaması bile mümkün değil. Böyle fedakarlık yoktur. Yani bir gün birisi silah çekse bir anne evladı için önüne atlar mı? Atlar ama kabre giremez. Bir anne bile evladı için kabre giremez. Öyle bir mesele ki kabir meselesi. Bambaşka bir mesele. Bir gün birisini gördüm, sevdiği birisini kaybetmiş, tırnaklarıyla toprağa kazıyor. Gidemezsin, dönmen lazım. Burada terk edemezsin şimdi, çıldırmış. O gün imansızlığın ne kadar zor olduğunu öyle anladım. O gün anladım. Çünkü bunu yazıda anlamakla yaşamak çok başka. O gün anladım. Dedim bu kadar mı zormuş bir imansızlık? Bu kadar zormuş. Tırnaklarıyla. Şimdi gitmeyecek mi sevdiklerimiz? Yeryüzünde ölmeyen bir hamsi balığı var mı? Yok ya. Bir tane varsa iptal edelim davayı. Kapatıp çay içip eğlenelim. Yok ya. Ölümün uğramadığı hiçbir şey yok ya. Gidecek. Anne de gidecek. Bir gün birinin çocuğu da gidecek. Amacım üzmek değil ama bir yeri çağrışım yapmamız lazım. Dayandığımız o iş ortağımız bir gün gidecek. Bir gün eve gideceğiz, hem de genç yaşta. Eşiniz diyecek ki filanca bölgeden kanser olmuşum. Daha yeni bir arkadaş, gencecik 20 yaşında dua istedi. Eşi hanımefendi bir filanca bölgeden kanser olmuş. Leblebi gibi yayıldı değil mi bu işler? İlginç bir mesaj var değil mi? Şimdi böyle bir insanı para pulla teselli edebilir miyiz? Hadi toplanalım. Hadi Luna Park'a götürelim hadi. Tevekkülün tesellisi olmadan böyle bir adamın yüzü güler mi bir daha ya? Güler mi ya bir daha? Güler mi? Tevekkül lüks değildir. Tevekkül imanın iktizasıdır. Tevekkül mesleğini adam çözemezse keşke sadece dünyada yaşadıklarımızla kalsa. Onun bir de ahiret karşılığı var. Acayip mesele ya. Acayip mesele. Bir daha yüzümü göremeyeceksin. Onlar bazı sırları bilseydi böyle olmazdı. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Mutlu Evliliğin Sırları şimdi kitapyurdu.com'da. Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.